Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekkán message dir báiyain, onora añárar Rohingya kemp foijjonto foóñsai diba jinis yián. Añárar kempot añára to tái no fari, no fari, añára duñrai zulum goijjé. Are no goré de ki nai, are pablikore bade, Alikinore bad diyore unore do zulum goijjé. Añárar hotá duror hotá. Tarfore añárar Rohingya kempor maa boinain baf báiyaindor hotá de honnan ki hotá óile. Iya añárar Bormar maze hodún bairi óiso, PDF buli hoó, Bormar sorkar buli hoó. Beggúnore faile añárar Rohingyare maribo de ítara faile. Mog bagi buli hoó. Iyar bútore añárar Rohingya Mog bagi uggwá bairi. Bormar maze kengóri maredde, Bormar añárar fokkulor hárir. Ulo afe, tulo afe, fuimali tuimali hodún zali félai añárar Rohingyar gór. Manúic hoto házar zon mori giyé. Gona sára, gona sára bái. Gona sára mari félai de maa boinain onora fúnon. Añárar muhajir kemp, Kutupalong, ite fura Rohingyare hoiddé ere kempor maa boinaindore. Toi ere ze zagat zaiyore itara to tiya foitto de, ola foitto de, hárattu 70 bosór fán ere añárare dec azad gorí loi dibo buli dibo. Muúntu age tiya iyon accíl de, ARSAr age tarattu. Kiyá tara komolla age uiththé de, tolla bazi ókkol. Ítara ehón ki gorér, añára Rohingyar dhal bonni. Dhal bonni maredde hare Rohingyare. Edinna gota hailla zaiyóre, Laldiyat zaiyóre marergói. Zarare Rohingya basar, tarare marergói de Rohingyare zara Allah basoiye tara usaila. Zarare basar, tara Bormar zalem sorkarottu, Mog bagittu zara Rohingyare basar, tarare marergói de maa boine. Onora yián buzí lo bazi ókkol. Ar añárar gurufór báiyain, yián añárar Rohingya kemp foijjonto, maa boinainde foijjonto fúnai fare de endilla zagat onora foóñsai diban goi añárar e message an. Ó bazi ókkol, añárar Rohingyar maa boinain kempor maa boinain onora buzó abar. Ere kempot zulum gorer hon tara? Ódede tara. Alikinne honodin endilla goijjé né onora bafon. Beci bafon, beci bafon. Toi hoibo tulana sára zulum goredde tara. Tuáñra e thaimor maze zaiyóre Mogor ARSAr loi añí no mili, no mil, añáttu dorhar nai. Tuáñra Rohingyare basaibálla uiththé de, añára Rohingyare basaibálla uiththé de. Te Rohingyar maa boinor sogor faní fusíbálla uiththé buli tuáñra edde háttú mar, añára edde háttú mari. Rohingyare basa, Allah basaiye tuáñra usila de táko. Tuáñra yián no gorí Mog bagir fuare mili zaiyóre ARSAre gelo marer goi de. Maror, maror, abar giyé de raitta, ya, bege giyé de raitta. Tara 20-50 zon, tinnán but bori, uggwá báiye hóbor hoiyé de añáre, tinnán but bori, BDR or de cóo loi, zadi murane, zadi faran hoó de, añárar ere, kiyá mosunori keballai hottí, añí no sini eddur. Tara inti BDR or de loiyóre bóle Laldiyat zara bar mari dilo. Yián fúni yián sóiyi ki na no zani. Kintu ze hoiyé, ze báiye hoiyé tar boyos aijjó asé attú. Kintu e sóiyi óit fare, misá no óibo honodin, ítara maredde ere. Maitté giyé de háre, ódede añárar Rohingyare ze usila hoi tíaiyé ze basar tare. Toi ehón Mondu hárit, Busidong hárit, Fuimalir ke, Ulafir ke, don don ziín asé, iín añárar ARSAr báiyainde ki gorér? Tarare manúicore mazottú di, tara sairó dháke gíri dóri, ítara ailé motor, ítarare sáçai loi zagói. Mani moaldar kélai ebon. Engori engori hotodin táibo maa boináin onora bafon. Itará RSO fatiye ki gorer, añárar ARSA báinde ki gorer, onora bafon buzí son. Onora maa boináin buzí son. Bazi ókkol killir lamba ói zagói, onora ekka fúnte hosto óibo. Toóu hosto bisto gorí onora añár message fúniban, añára Rohingyar maa boináin. Hoba diyal onora ettefak ói zon goi, añára Rohingya kempot zun zara asó, tara ettefak ói zaiban goi de hoilla hoile, zara maitto aiyé, RSO r katel ókkol zara maitto aiyé, onekkare ek górot maitto aiccé niki, añára ki gorí, doroza bani mari, tara marer añára ki, añára yián ze no hoiyum, beggún ettefak ói, beggúne ek bollokor, bollok uggwar gór mazé aciyan gór asé, 100 gór asé, ekkánor zodi maitto aiccé hoile beggúne ekkán maccót beggúne zai tarare mariba goi. Tarfore ekkán video goriba, tarfore duniyare dehái diba, itara illa zulum gorer de, añára illa gorí de. Añárattú bordac no óiye de, illa gorí goriba añára. Fura duniyaye deibo bazi ókkol. Añára onora sai táikkam kempor. Onora ki goriban de yián, añára aca gorí sai táikkam, itara zen kempot tái no fare abar. Toi itara illa zulum goille añára keéngorí tákim? Eén hoi onora ekkán oi Bormar ze misil tuille, misil goijje, onora misil goriban illa ekkán kempot. Beggún mili zuli ettefak ói. Añára bazi ókkol ettefak óile honodin añára decót zai no faijjum. Ei te kiyamot aile ettefak ówa foribo. Fura Rohingya ettefak óile zai faijjum de. Añára ettefak no óne, ya RSO ye marer goi de añárar de. Añárar koume añárare marer goi de bedini no. Itara moribo. Itarare mori zaibo. Itarare Mog bagiye mari felaibo. Añárare zehón mariyóre lona bar sar baindore itarare maribo, tor koume añárare maijje, ya torare maijje, hoi tai itarare maribo de din time aibo. Tuáñra deiba, añára no deile añárar fuain de deibo. Añára to aca gorí no dekí, ende dekír. Kintu añárar fuain de deibo, bazi ókkol killir lamba ói zargoi, onora cec gorí felar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.